Sa aga. Sa detalles kan barata. Pinunana ni PNP Chief General Debold Senas ang pre-charge investigation as in summary dismissal proceeding sa sarong pulis as in sarong pulis cadet na nagpositibo sa drug test. Ang duwa Yosinda Patrolman Christian Laganson na nakadestino sa Ligao City PNP sa Albay as in cadet first class John David Macagba. Sa Roman na non-uniform personnel na si Giovanni Adulta na nakadestino man sa Tabaco City PNP sa Albay ang positibo man sa drug test. Ipigorden ni Senas ang drug testing sa kapos na miyembros kan graduating class kan Philippine National Police Academy matapos gulpihon ning tulong kadete ang sarong kadete. Sa ibong nalado, nagluwas sa urine test na shabu ang ginagamit ni Macagba. Gada na kasubagong aga si MMDA Chair General Danilo Lim sa edad na 65 anyos. Ini sigun sa Facebook post ni EDSA Traffic SAR Colonel Bong Nebreha. Magigaramduman na kan Disyembre 29, 2020, ipig-anunsyo ni Lim na siya tinamaan ng COVID-19. Sa ngunyan, padagos pang pigaantabayan ang nanuman na pahayag kan liderato kan MMDA may kinaraman sa pagkagada ni Lim. Nagpaabot ng mensahe nin pakikidumamay ang Malacanang kasunod kan pagkagadan ni Metropolitan Manila Development Authority o MMDA Chair Danilo Lim. Sigun kay Presidential Spokesman Harry Roque, bilog na kakayahan na nagserbi si Lim sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte na may integridad asin profesionalismo. Nagadan si Lim alas 8 kasubagong aga sa edad na 65 anyos. Bago ini, enot nang nagpositibo si Lim sa COVID-19 kan Disyembre 29, 2020 matapos magpairarom sa swab test bilang sarong frontliner. Sigun sa MMDA spokesperson, Assistant Secretary Celine Pialago, na halato na sa nanguna ang opisyal na pahayag kanawalat na pamilya ni Lim. Makulog na magadananin aki sa Roman akong ina. Inang tinawanin doon kan veteranang singer na si Claire de la Fuente may kinaraman sa pagkakadamay kan sa iyang aki na si Gregorio Angelo de Guzman sa flight attendant na si Christine Dacera na pigtutubudan na linupigan asin ginadan. Sigun kay de la Fuente, nasasabutan niya ang pigsapar na kulog kan magurang kanagadan na flight attendant alagad dahil man pwedeng magsilensyo sana ang mga inosenteng tao sa nadadamay sa nasabing insidente. Pangapunan din de la Fuente na maging patas ang investigasyon mananagot sa kaso, mailuwas ang tunay na mga ebidensya asin ay magamit nin influensya para mapakulong ang mga pigsasabi niyang daing kasalan. Magigaramduman na naglakop sa social media ang kopya kad pigsasabing medical legal ni Dacera kung sain nakapalaman na ruptured aortic aneurysm ang nagluluwas na kausa kan pagkagadan kay ni. Miaras tanto si Jomar Bien may dagdag na istorya. Jomar, kamen. Sa Campo Simeon Ola ng Unyan ang NUP o non-uniform personnel kan Tabaco City Police Station na nagpositibo sa drug test na ginibok ka nakaliis na aldaw. Ini ang konfirmasyon na nakuha kan DCGB News sa pagsasabi ka ining mga informante na sa Unyan na pigpapairarom sa confirmatory drug testing ang NUP lalaki na nagpositibo digdi sa Tabaco Police Station. Asin na para mientras na yaon sa kampo habang tinagalat pa ang resulta. Kung mapatunayan o makumpirmar na positibo mang giraray sa confirmatory test sa droga ang naunang bitan na NUP
susog sa impormasyon o sa patakaran ini tatangkason sa serbisyo asin pwede pang mahampang sa kaso. Yan ang report. Joe Marbian, DCGB. May arestado inagad kang kampo kanagada na flight attendant na si Giraray ipairarom sa post-mortem examination alis independent medical legal ang bangkay ni Christine Angelica Dacera dahil bako sinda uyon nagarong natural death sana nagluwas sa death certificate. Sa ginibong press conference sa San Juan, Green Hills, sinabi ni Attorney Brick Reyes, nagserbing spokesperson asin haraning amigo kan pamilya Dacera na daisinda minatugot na nakabugtak na cause of death. Yon ruptured aortic aneurysm asin bako specific na ay binugtak ang nailing na mga hematoma o malalata, contusion, bruises, asin abrasion na pigtutuburan nindang nag-trigger para atakiyon nin aneurysm ang biktima. Kinuntistar man ninda kung nata tabako kompleto ang findings kaya kinuana ni litrato ang mga lastro asin lugad na sinapar kan biktima kaya siya sexual assault dahil nahiling man na may mga laceration asin posibleng linupigan ang biktima dahil na may nahiling na similya. Kebanan man sa pinag-aadalan kan mga abogado kan pamilya Dacera ang pigsasabing binugtakan nin droga ang inumon kan biktima. Dengo na siya pwedeng pangaranan sa 11 sinangatan nin kasong rape with homicide sa Makati Prosecutor's Office asin da iman pwedeng pag-urulayan sa pagtiripon ang merito kan kaso maski sinabi ni Reyes na pera sa 11 respondent may 7 pang individual na naipa na araman ang identity na dapat maisalang man sa investigasyon asin masangatan ng reklamo ko sa piskalya. May kapot sindang mga litrato kaya posibleng madali na sindang makailing maski daipa nin mga pangaran. May arrestanto si Ans Galero may dagdag na istorya. Ans, kamen. Wala ng scheduling sa mga merkado publiko, groceria, mall at iba pang establishmento sa syudad ng Legazpi. Sinabi ni Alcalde Noel Rosal na ang rason sa likod ng abiso publiko niyang ini bilang alkalde si Papayong kan lokal na COVID-19 task force sa syudad, iutanganin na mabalanse ang pagiging sustainable kan lado ekonomiya sa syudad ng Legazpi mas kailangan niya ang pan-krisis pansalud darakan COVID-19. Alagad nagpatanid ang lokal na ehekutibo na kaipuhan man Giraray sunod ng health protocols, lalo na ang pagsulong din face mask, lalo pang ang si Isay na mabayaran kay ni, posibleng mababayad ng 2,500 sa 15 o 5,000 pesos. Mantagkaipuhan man sunod ang kasuguan ka na ATF sa paggamit ng face shield. Mantinido man ang orden ka ng alkalde sa mga Legaspenyo na ang mga may edad 15 pababa at 75 anyos pataas, lalo na ang may mga comorbidities na pwedeng matugutan na maglaog sa siring na mga lugar at pera na sana kung essential goods and services ang kaipuhan. Kung dahil masusunod ang siring na protocol as in iba pa, siring na sana kan physical distancing, temperature check as in iba pa, posibleng maging rason ini ikat pagsarado kan mga nagbabayular na establishmento de negosyo. Dagdag na pareta, Ans Galero, DCGB. May arrestanto si Jimmy na salita may dagdag man na istorya. Jim, kamen. Papadago sa ngunyan na banal na digdi sa fiesta na nagdadangadang kan Nuestro Padre Jesus Nazareno kung saan yaon iningunyan digdi sa simbahan kan St. Peter and Paul Parish sa Banwaan kan Pulangi. Sa ngunyan nagpupuo na ang nobina padangog niya to sa toy mga taga-Antabay. Yan, pang-anom na aldaw na iningon yan, sigon kay Father John Barquez, ang Cora Paroko Digdi. And pagkatapos kani Anika Siyam, sa maabot na Sabado, i-motor kay ini sa kabilugan kan na probinsya ni Albay, o digdi sa Pulangi, malibot ini sundod yan sa Legazpi, pasiring sa Premier Distrito, and balik digdi sa simbahan sa Banwaan kan na Pulangi. Ang imahe na ini permanente na dahil na ini hahalion digdi bako arog kan dati na ipinagbabalik pa duman sa Quiapo. Alagad mo niyan ini
kumbaga iginibo nanin na sa dire parehas na itsura, parehas ang mga sukol kini asin na ituman an na color kini na black Nazarene na yaon digdi sa simbahan sa Banwaan kan Pulangi. Abangan na lang sa Sabado sa mga deboto maaragi ini sa kada munisipyo digdi sa gabos na distrito kan probinsya nin Albay. Ikan digdi sa Pulangi, St. Peter and Paul Parish, Jimmy Nasalita, DC GB News. Nagtutubo si Attorney Brick Reyes na may mas magabat na probable cause para may busol ang tamang kaso arog kan pagkakaigwa ng sexual assault pagbugtak ng droga sa inumon ni Christine Dasera asin ang mismong bangkay kay ni nanailinganin injury. Kinuntistar ni Reyes asin mga legal counsel kang pamilya na asin Attorney Paulo Tuliao asin Attorney Jose Lida III ang saro sa kaibanan ng sa party na tutugutan na makauli kan Makati Police asin dai maisabay sa sinangatan ng reklamo pigahagan ninda ang paliwanag kan Makati Police mananangon sa pagtugot na makahali ang saro sa dapat kaibanan sa iyampang sa inquest proceedings. Nakiuron si Axiay Espartulis Representative Nina Taduran sa netizen na punduho na ang pagbasol sa nagadan na flight attendant na si Christine Angelica Dasera matapos magselebrar nin bagong taon keriba ang mga barkada. Tanaw nindo ni Taduran na punduho na ka netizen ang victim blaming lalo nata nadedefisila ng pamilya Dasera sa pagkawara kan sa indang kapamilya. Mas lalo na bako madali sa pamilya na nawaranin mahal sa buhay asin makadangog panin mga pambabasol haloy sa ibang tao na kagibuan kan biktima nangyari sa iya. Hinagan ni Taduran na imbis na basulon ng biktima dapat magpangadyi ang gabos na daina maotro ang siring na pangyayari. Mantang kinundinarman ni Gabriela Representative Arlene Brosas ang violensya na ginibo sa flight attendant asin ang apuda nin tulos na pagtatao ni justisya sa pamilya. Kinarampagman ni Brosas ang Philippine National Police na bako patapos ang kaso asin dapat na magkondukta ang pulisya in hararom na investigasyon sa kaso ni Dasera asin panimbagon sa lalong madaling panahon ang mga sospitsado na nagtatago sa Gungunyan. Ipinahayag ni Senador Bongo na nakaabot na kay Presidente Rodrigo Duterte ang napabaretang pagpabakal nin mga estudyante kan makadustang video asin litrato para may panggasto sa distance learning. Sigun kay Go, ipapaapod ni Duterte ang Anti-Cybercrime Authorities dahil gusto niya na magkondukta nin hararom na investigasyon may kinaraman digdi. Dagdag pa ni Go na ang pag-aprobitsar sa mga ini sa mga jóvenes papatutukan naman ni Duterte sa Council for the Welfare of the Children. Tanawan ni Donigo na dapat darakopon asin mapanimbag ang mga taong kasabwat sa siring na klase nin pag-oportunidad sa mga estudyante na kahirakman na nagigipit sana asin gusto magpadagos kan siya ng pag-aadal. Inabisyon ni Go ang mga estudyante na dapat maglaog sa sirang na aktibidad kung gusto mag-adal dahil pwede man na ranihan ang gobyerno. Siniguro ni Go na bukas man ang sayang opisina para sa mga estudyante naghahaga din tabang para may pagpadagos ang sindang pag-aadal. Iba pang detalles kan Bareta. Nag-apilar si Senador Amy Marcos kay Presidente Rodrigo Duterte na sertifikaran bilang urgent ang amyenda sa Universal Healthcare Act para diin na itaas ang kontribusyon sa PhilHealth sa taon na ini. Pangapudan ni Marcos, kasunod kan pahayag kan Presidente na dapat suspindaron ang premium contribution sa PhilHealth sa tao kan gipit na sitwasyon pangpinansyal kan mga namamanuan dara kan COVID-19 pandemic. Sinabi ni Marcos na magkakatabang ang bilyon-bilyon pesos na inutang kan gobyerno para puunan ang fondong makokolekta kuta na kan PhilHealth sa paglangkaw kan contribution kan mga miyembros kaining. Inutang isinumitier ni Marcos ang Senate Bill 1966 para suspindaron sa Code 2022 ang legal na mandato kan PhilHealth na magpalangkaw ni membership contribution ni 0.5% sa taon na ini. Pigtalaan man kan UHC Act
ang 0.5% na aumento sa kada taon sagod sa 2025 kung rin maabot kan ang PhilHealth contribution sa 5% sa sweldo kan mga miyembro. Apera digdi, tanawan duo ni Marcos na kay Puan Pacarayon una kan PhilHealth ang serbisyo bago giraray magpalangkaw nin premium contribution. Hinagad ni Philippine Red Cross asin Senador Richard Gordon sa PhilHealth na magkaigwanin point person o representative na mamamahala sa pagpapalos nin mga patunay na nagpatest sa COVID-19 ang sindang mga miyembro. Kasunod ini kan report na nagiging bagulbulon ang proseso kan verifikasyon na nagiging kausa kan pagkaatraso kan nairestrong kaso lalo na nasa tao kan pandemya ang nasyon. Sigun kay Gordon, obligasyon kan PhilHealth na maparikas ang pagpapadala ng mga pangaran na iyon itetest kung positibo sa virus. Kaya dapat na magkaiguanin tao na namamahala sa proseso dahil kay badan ini sa sendang pigsisingil na pag-araman na base sa Section D, number 4, kan Memorandum of Agreement na pinirmahan kan Red Cross asin PhilHealth, trabaho kan health insurer na magkaiguanin point contact person o representative para makipag-coordinar sa PRC. Mientras tanto, inagad ni House Committee on Dangerous Drugs Chair Congressman Robert H. Barbers sa Department of Justice asin sa National Bureau of Investigation na si Ripon ang mga smugglers asin mga facilitator sa Bureau of Custom na posibleng nasa likod kan pagpapalasot kan bako restradong China-made na anti-COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Pigaditan ni Barbers na ang mga smugglers kan anti-COVID vaccine ang posibleng nagdonar kan bakuna na ipigtudok sa mga miyembro kan Presidential Security Group. Sinabi niya na posibleng ginamit kan smuggler ang pagkakataon kan magdonar ininin bakuna para gamiton kan mga PSG asin iba pang opisyales kan gobyerno mantang isinabay ang pagpapalasot sa sobrang bakuna ni na pigpapabakal ngunyan sa black market na 20,000 kada todok. Tanawan ni doon ni Barbers na isentro kan mga government-approved bodies ang investigasyon sa pag-aram asin pagpapadusa sa mga smugglers asin kasabwat kan custom na nagpalasot nin Sinopharm vaccine sa nasyon. Dodaman ang kongresista na may tao na nakadalensya nin dakula kasabay kan pagpapalasot nin bakuna na iyon dapat maaraman tulos asin mapanimbag sa lalo madaling panahon. Tanawan ni doon kan Commission on Human Rights na day pwedeng sabiyon na case closed na ang krimen kung saan ako ang gadan si Christine Dacera sagkod na day panghustisya. Sinabi ni CHR spokesperson Jacqueline Digia na pigkokondinar nila ang insidente sa pagagadan kan biktima. Sa sinabi na dapat siguron kan gobyerno na maproteran ang mga kababaihan. Dalang kini, nanindugan ang CHR para maproteran ang mga babae sa gabos na aspeto nin buhay mantang nangapudan sinda na magkaigwan ni justisya sa pagkagadan ni Dacera. Mientras tanto, sinabi kan Commission on Human Rights na magkakaigwasinda nin investigasyon sa pagkagadan kan flight attendant asin o sa Makati Hotel mantang nangapudan sinda na tapuso na ang biyolensya kontra sa mga kababaihan. Sinabi ni CHR spokesperson Jacqueline Digia na ang sindang opisina makoordinar sa mga otoridad para sa investigasyon sa pagkagadan kan 23 anyos na si Christine Dacera. Sa sinabi na mantang sa preliminary investigation kan pulisya, nagpapailing ng kausa kan pagkagadan dalan sa ruptured aortic aneurysm as inibapa posibleng igwapang pang-abuso sexual. Mientras tanto, sinabi kan Philippine Airlines Express na iyo ang employer ni Christine Dacera nagpahayag ng kamunduan sa pagagadan kini ang bangkay ni Dacera na kuha sa bathtub ng sarong hotel room sa Makati City. Siya nang sinabi na sinda na mamundo sa pagagadan ni Dacera kan bagong taon sa pagsasabi na ini maray as yung professional express
o PAL Express crew member kung kaya siguradong hanapon ini kan sa iya mga pagriba. Sa ibong nalado, tulong suspitsado na ang nagkadarakop dalan sa alegadong rape slay sa 23 anyos na flight attendant mantang ang mga ini nasa kustudya na kan na pulisya. Miaras tanto sinugo na ni PNP Chief General Debol Cenas ang investigasyon asin posibleng pagkakatangka sa sarong graduating cadet kan Philippine National Police Academy asin duwa pang personahes kan pulisya na positibo sa illegal drug test. Enot kani nag-orden si Cenas nin drug test sa PNPA Cadet Corps lalo na sa 2021 graduating class kasunod kan controversial na panggugulpi na envelto ang apat na senior cadets. Sa informasyon ni PNP Crime Laboratory Group Director Police Brigadier General Steve Ludan na sa 260 mga kadete na ipinararom sa drug test. Saro ang nagpositibo sa droga. Ipiniluwanag man kan PNP Information Office na ang nagpositibo sa droga na kadete dahil man kasabay sa panggugulpi kan New Year's Eve. Yan mga tugang ang detalles kan mga baratang unyan para sa agadigdi sa Radio DCGB. Kapagara kan mga pagriba, Manny Totanyas asin Marcian Madrid sa Lado Technical. Ako po si Edwin Taral na nagsasabing mabalos kan sinong pag-antabay. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa buhok. Sobra sa boss, sobra sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsena's pack, only 1050 SRP. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido Nido 3 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Sa bagong laban ng bayan, bagong tapang ang kailangan. Sama-sama nating simulan, higitan ng nakasanayan. Bumagsak man mula sa tuktok, hinubog ka ng mga pagsubok. Handang-handa na muli